que queda como pumita. Ajá. ¿Te gustó, mami? ¿No quieres poner más? Está bien pegajoso, ¿ya? Este es mío, ¿ves? Quemados saben mejor. Que la gente más el azúcar. Yo no te empaché. Estaba con- Ustedes sienten que están haciendo los algodones de los que venden en el parque. Ah, es puro algodón que tiene.